Le viewers hai, ka channel-a ka lawm lut vawng cheu a, tuta ṭum chu hi PM Kisan chungchanga new update a um leiin chu chu suklangna chu ei hung nei ding hei ni raw se. PM Kisan hi India kut hnathawk sinthaw, kut sinthawhai mi 9.7 crore-in an hmu a. Chuonghai ta dinga thu lawmum bek bek chu ei hung suklang ding a nih. Le hei ṭan ei tih. Eini lai khawm tam tak a hmu ei hang um a PM Kisan hi. Chuong laia chun hi PM Kisan postal post-a website-a an hung post-na chun zing tarik ni 19 November 2025 zan tieng dar 2-a hin Pu Narendra Modi, India Prime Minister-in a hung release ding a ni a. Hi 9.7 crore hai kha ni loin 9 crore mipuiin an hmu ding a nih. A danghai kha chu account buoi lei amanih, Aadhaar card link naw lei amanih, khang vel lei khan an hmu naw ding a ni a. A hmuhai chu vang nei hleng an tih. Zinga tarik ni 19 November hin Tamil Nadu-a hi fund hi a hung release ding a nih. Chu chu hi PM Kisan kut hnathawk sinthawhai ta dinga BJP sawrkarin India rama kut sinthaw a fak zawnghai ta ding bik liua a lo siem a ni a, sawrkar sinthawhai ding a ni naw a. Chuleiin chun hi scheme hi kum khata voi thum ei hmu hlak a, cheng 2000 2000-in kum khata voi ruk, kum khata voi thum ei hmu hlak a, cheng 6000 a ni a, a lo hre naw pal hai ta dingin thla thum thla li dana ei hmu hlak a, tu kuma ding chun hi payment a tawpna tak last payment a ni ta a. Hi zinga zan tieng dar 2 le dar 2 zo tieng chun chu mani account haia lo hmuhai chun lo ngaivenin chu in lo hei check ding ei ni sienla chu update thar a um leiin ei la hung siem a ni a. Hi hi PM Kisan website-a khan PM Kisan gov.in, www.pmkisan.gov.in-a khan ei lut a, Know Your Status-a khan ei check thei a, mani PM Kisan ID hai hmet lutin, OTP hai hmet lutin kha khan ei lo check thei a nih. Khanghai kha chu thaw dan hre vawng in ta, kimchangin ei hung hril naw ding a ni a. Hi hi kut sinthawhai ta ding bik liua India Prime Minister Pu Narendra Modi a tling hnunga thil hung um a ni leiin a ṭha em em a hi. A la hmu nawhai khawm tam tak ei lo um thei a. A apply hun hai hi a um hlak a, hi huna hin Agriculture Office-a ngaiven thei a ni a. Hi hi lo apply ding, in khata mi pakhat chi a ni a, sawrkar sin nei nawhai. In khata mi pahni pathum kha an thei naw a, in khata mi pakhat charin a hmu thei a nih. Hi hi scheme hi kum khata 6000 hmu theina a ni a, a ṭha em em a. Lo hei thaw ve a, lo apply sup sup dingin apply huna ei hung fiel a nih. Khang chena update ei hung pek thei ni sienla, zinga payment hmu dinghai ei lawmpui hle cheu a nih. Khang chena khan ni raw se, next video-a inhmu nawk dingin lo insukhrisel inla, lo dam vawng vawng ro, mangṭha.